Die Iwwerrheiner vun Hanns Glückstein. Ich weeß jo net. In unsre Palz, do hot mer ohne Zweifel als im klenschte Nescht un in de Stadt die Iwwerrheiner uf de Latt. Mer fiehlt sich wohl in seinre Kich un bleibt am liebschte unner sich. Drum setzt halt a e Pälzer Bob nur en Pälzer Bu sich in de Kopp. E jedes zuckersieße Mädche, die Lenche, Kättche un die Gretche, die Malche, Ännche un die Bienche, die Fränz, die Bettche un die Mienche, die angelt noch me stramme Borsch, noch Heiner, Mattes oder Schorsch, noch Christian, Peter oder Franz, noch Jakob, Gottlieb oder Hans, aus Neistadt, Landau oder Lautre, zum Danze, Küsse oder Plaudre. Un manchi meent, jetzt hot se eener, sie schmiedt sogar schun Heiratspläne, macht Hochzichhemde mit de Mamme un knoddelt Sofadeckcher zamme. Uf eemol macht der Mannskerl schwenkt, un eh's noch die Familje denkt, do fallt em eppes anneres ei. Er freit e Mädel iwwerm Rhei. S is iwwerall de Deiwel los. Die Tradition, die kriet en Stoß. Die Tante greint, de Unkel schennt, de Vetter mault, die Bas, die flennt, de Pappe dut vor Wut verknalle un kaaft zur Besänftigung sich en Balle. Die Mamme awwer kreischt dezwische: Die Iwwerrheinern käm mir gschliche. Die meent, sie kummt vun iwwerm Rhei un setzt sich in mein Haushalt nei. Mein Haushalt, wo in friere Dage ich miehsam zamme hab getrage, wo jedes Stickel ganz gewiss e sinnischi Erinnerung is. So ääni is un kann doch nix. Die kummt doher in Glanz un Wichs, hot kee Verstehschdemich vum Viech un kratzt zum Schluss noch mei Getisch. Die riecht noch Veilcher un noch Nelke un deet am End die Ochse melke. So ääni, wo sich parfümiert, die Polkalocke ondoliert, mit Lippestift un Brennscheer rappelt, e Gsteck, des wu net Pälzisch babbelt. So eppes kummt net in mei Haus. Die Iwwerrheinern, die fliegt naus. Doch wu die Lieb im Herz dut brenne, do hilft kee Schenne un kee Flenne, kee Heile, Jammere un kee Brumme. Die Iwwerrheinern, die dut kumme. Warum aa net? Sie findt bequem sich in de Palz aa ball dehääm. Un is se bei de Pälzer Leit, werscht sehe dann in korzer Zeit, wann eppes Kläänes im Bettche plärrt, was des e gudi Pälzern werd.